Nabo athingati ba Meru Kwanza nteere cia Tigania kwa ntuku ya ijiri muthingatano ni betite na mbere gukungwira ucindi bwa Rais Muthure William Ruto nyuma ya koti nene muthenya jwa ntuku ya igoro kurikithia ucindi buu buria bwatumiritue ni IEBC tariki 16 mweri muthiru. Athingati ba baria bagitire maandamano ja thiri muciini jwa Muthara bagikungwaira ni boritie Doctor William Ruto kuthuura Mithika Linturi na Gichunge Kabeabea thirikarine yawe. Bariuga bairi baba ni bethiritwe bakichiritaniria bunene kiri thirikari iji njeru, na kwou ni bakubatara kwona twanya thirikarine. Kevin Kimathi ni agutwachio. Bau ni akari ba Muthara gicigone bunge kia Tigania East baria baituritio na nkeru na wiru mono betite na mbere gukungwira umbani bwa Rais Muthure wa Kenya Ndaitari William Ruto, na mono baikatha rwangi rwa koti inene niuntu buru bwa kuita yamba muthenya juyoro kuringana na wendi bwa antu. Si uchawi! Ni maombi! Mungu wetu ambaye tunamuomba ametusikia, ametenda zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Maana mara ya kwanza tukashinda, ikaenda Supreme Court. Supreme Court vile Mungu amewaongoza, imeshangaza kwamba hata zile kesi zilikuwa zimepelekwa zote, hakuna hata moja imefaulu. Mungu akaonyesha kwamba kabisa alikuwa na William Ruto. Siku ya leo tumekuja kusherehekea ushindi wa Mwenyezi Mungu ambao ametupatia kutokana na uchaguzi ule uliokuweko na hata mambo ya Supreme Court walipomalizana nayo, Mungu akatupatia ushindi. Kwa hivyo tuna furaha kubwa sana siku ya leo. Tulikuwa tumefanya sherehe yetu sana, wana hustlers wa Muthara Ward. Na baikungwirwa uu na kiatho kii kinene buria buru bauritie thirikari ii ya Kenya Kwanza rungu rwa Ndaitari William Ruto, ibakibanga thirikari yo bakaulwa ni atongoria baria babakindanaira kauntini ii ya Meru mono, ya Mithika Linturi, Gichunge Kabeabea na inya Kubai Kiringo. Watu wa Igembe, ile CS walipata ya mwisho ni wa Kaloweo wakati wa Moi. Kwa hivyo wakipata CS round hii, tutasikia Meru iko na balance. Maana Imenti imewahi kuwa na CS. Hapa Tigania tumekuwa na CS Munya. Igembe haijawahi pata. Hata ngavana walikuwa wanaomba. Hiyo hiyo Azimio ikakataa wapate. Kwa hivyo tungependa kueleza hata hao ni wa Meru na tunataka wasikie wakiwa Meru. Kwa hivyo Bwana Ruto, kitu ile utofauti tufanyie kitendawili ama kizungumkuti ni kukataa kupatia huyo jamaa CS. Tunataka bendera ipeperuke. Ikienda wapi? Ikienda Meru. Number two, tunataka kutangaza MP Kabeabea ambaye ametoka Tigania East na alikuwa ana upinzani mkubwa sana hapa Tigania East sababu ya Ruto. Hajakufa sababu hajafanya kazi. Hajashindwa sababu hajafanya kazi. Amefanya kazi zaidi. Lakini alishindwa sababu ya kusimama na Ruto. Na sababu alijitoa muhanga. Tunaomba serikali ya Kenya Kwanza na yeye ijitoe muhanga sababu ya Kabeabea. Mtu wa pili ni Kirengo. Hata Kirengo pia amekufa hiyo kifo. Nkuruki batitiite kuuria thirikari ii ya Kenya Kwanza kulikana biashara ba nthi Muthara na mono kulikana inya mirandi mwanya gicigone bunge kii kia Tigania East mono Muthara uyu. Yuria buru bakuuga yo aterwe kwa kaita niuntu bwa mpathu cia siasa. Tunaomba hii serikali ya William Ruto, kwa sababu alituambia ni serikali ya mahustlers. Mama mboga, boda boda, biashara ndogo ndogo, bottom up, inaitwa bottom up economic. Tunataka na tunaamini kwa sababu yeye ni mtu wa kutenda na kufanya. Atafanya hivyo na atasaidia watu wote. Kenya mzima sasa yeye ndio president. Sisi wamama ndio tuko na wamama aina ya mahustler tofauti. Tuko na wale wanauza mboga, tuko na wale wanauza nyanya kwa soko, tuko na wale wanauza hata salad huku kwa barabara wakitembea, tuko na wale wa salon, tuko na wale wamama wanauza makaratasi wakiuza hizi non-woven bags. Tuko na wale wamama wanahustle kwa kila njia zote ndio tupate mkate wetu wa kila siku. Kwa hivyo tunaomba huyu rais wetu atupige njeki. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania East, mbitawa Kelvin Kimathi.